mun silmiin, niin raskeet on tunnettes synnikurtina. Kun se synnikurtina on endale, ei panta magneetit ka pea külge, pea sisse. Minu perekonnas on kõik kurdid. Me oleme pärilikult kurdid. Minu laps on nüüd viiendat põlve kurt. Mina olen ise neljandat põlve, isa on kolmandat põlve, vanaise ja vanaama ja veel enne neid on ka kurdid. Me kõik oleme rahul. Me elame kurtide maailmas. Paljud kurtid on implanteerimise vastu. Ma olen põttessegi tulnud. Me oleme pärilikult kurdid. Implantaadi lastel, kui on intellekt väga hea, siis üldjuhul toimub kõnearendus tunduvalt lähedasemalt tavalise lapse, kuulja lapse kõnearendamisele. See on kõrvits. Oled sa... Kõrvits! Tead kõrvitsat? Nii! Kõrvits! Ma olen juba saanud. Nii, kas see kõrvits on suur? Või on väike? Paks! Kes see on? Taru. Taru. Oota, ma ei kuulnud hästi, ütle veel. Taru. Tubli, aga pane sõrm ka, siis tuleb veel ilusam. Taru. Tubli. Nii, oh, oi, vaataks siin, kumba sa siit tahad? Kurdile lapsele ju mehaaniliselt üks haaval seada. Häälikutest A, E-s, I, P, M, kõik üks haaval tuleb seada ja siis alles hakata neist kokku kujundama sõnu. Ma kuulen linnu häält. Ma kuulen kella häält. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Armastus on see. Emä. Niin. Mä tiedän, kust lapset tulevad. Informatsioon maailmas tuleb palju paremini kätte ja me kunagi ei tea, mida laps tahab tulevikus teha. Ja tulevikus võib olla selline olukord, kus laps ütleb, et aga võib-olla ma ei soovigi enam implantaati, võib-olla ma tahan olla kurt, aga mitte miski ei takista tal olla edasi kurt. Samal ajal võib-olla ta tunneb, et ta on saanud sellest implantaadist ikka nii tohutult palju abi, et võib-olla ta soovib hoopis leida endale sellise elukutse, mis on seotud tema hea hästi arenud kuulde tajuga. Tegelikult võiks ju kõik teed lapsele lahti olla, eriti kui tänapäeval on olemas selline imeasi nagu sisekõrva implantaat. Mu isama mu on ja rõõm, kui kaunis oled sa. Ei leia mina iial teal, mis mulle armas oleks ka. Kui sa mu isama, sa oled mi
lindu synnyttänyt ja ylös kasvattanut. Tänään minä aletti ja jään truksikin surmaani.